Паянтан Шупашкарта хӑш-пӗр троллейбуспа автобус маршрутне улӑштарнӑ. Халӗ хулари микрорайонсене тӳррӗнрех ҫитме май пулӗ. Садовый микрорайонта пурӑнакансем ыйтнипе 12-мӗш автобус халӗ энергетиксен поселокне Суворов урамӗ урлӑ каять. Ҫак микрорайонтанах иккӗмӗш автобус ҫӳрет, вӑл Алькеш поселокне ҫитет. Халӗ хуларан ҫӳрекен 26-мӗш маршрут ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ микрорайонӗ урлӑ Финн лапамне ҫитӗ. Пӗрремӗш автобус малашне те ҫӗнӗ кӑнтӑр тата ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ районӗсене ҫыхӑнтарӗ. Анчах халӗ вӑл Ленинла Комсомол урамӗпе иртӗ, малалла виҫӗ кӗпер урлӑ ҫӳрӗ. Саккӑрмӗш маршрут малашне пулмӗ. Паянтан троллейбус маршручӗсем те улшӑннӑ. 12-мӗш троллейбус маршручӗ вӑрӑмланнӑ, вӑл Маштехникум умӗнче вӗҫленет. Улттӑмӗш троллейбус вара Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчен Эгер бульварӗпе тата Мир проспекчӗпе ҫӳрет. Транспортпа ҫыхӑннӑ ыйтусене хула администрацийӗ 23 51 99 номерпе хуравлать. Ҫитес вӑхӑтра 65-мӗш автобус маршручӗ те улшӑнӗ. Вӑл Садовый микрорайонтан Николаевский суту-илӳ ҫурчӗ таран ҫӳрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов.